Oke, balik lagi di channel Ogi Hartono. Dan seperti biasa ada handphone buat di unboxing di depan saya, dan lagi-lagi handphonenya Xiaomi. Fansnya Xiaomi ya bisa dibilang begitu, tapi nggak juga sih. Ini kebetulan aja ya, karena akhir-akhir ini Xiaomi lagi banyak banget serinya yang keluar. 4 aja itu udah berapa macam ya, Redmi 4, Redmi 4A, dan Redmi 4X. Nah yang ini nih, seperti yang terlihat di box, ini Redmi 4X ya. RAM-nya 5 inci, RAM-nya 3GB, internalnya 32GB, Android-nya Marshmallow, dan ini baterainya besar banget. Baterainya 4100 mAh. Oke, garansinya Bisel seperti biasa, distributor. Dan kalau kamu mau yang resmi juga ada ya, si Redmi 4X ini juga ada yang garansi resmi. Siapin aja budgetnya, dilebihin dikit kalau pengen yang resmi. Oke, langsung kita unboxing ya. Ini saya nggak pakai tripod, kebetulan tripodnya kemarin dipakai main terus ketinggalan. Dan ini datangnya malam-malam seperti biasa, entah kenapa Jiannya kalau kesini malam terus, nyampainya maghriban baru nyampe. Redmi 4X. Jadi saya ini pakai satu tangan ya, karena ya ini nggak pakai tripod. Unboxingnya pakai satu tangan. Nah loh, oke. Ini ya kayak kemarin ya, beda. Entah semua 4X sama, tapi saya kebagian yang ada tulisan 4G Plus Cina Mobile. Tapi mudah-mudahan ROM-nya ROM global ya, tetap. Amin, mudah-mudahan. Ada handphonenya, ada kartu garansi Bisel. Ini paduan penggunaan. Terus ada kepala charger. Wih, kecil ya kepala chargernya. Dan ini butuh adapter lagi. Oke, terus ada kabel data, masih pakai micro USB, putih ya, keren. Ini putih. Kalau kemarin handphone Xiaomi kemarin yang di unboxing itu pakainya hitam semua, tapi ini putih semua. Justru handphonenya ini yang full black. Handphonenya yang full black, tapi aksesorisnya putih semua. Terus di sini ada SIM tray ejector ya. Oke, segitu aja isinya. Kita langsung ke handphonenya, dan agak ribet juga kalau nggak pakai tripod ya. Kita buka dulu lapisan pelindungnya. Oke, ini layarnya sudah pakai ini ya, kaca 2,5D. Jadi ini ujung-ujungnya, sudut-sudutnya tuh melengkung, enak disentuh-sentuh tuh enak. Cuma ya itu dia kekurangannya, kalau kacanya lengkung-lengkung kayak gini tuh susah nyari temper glass biasanya. Seperti biasa agak-agak mirip ya modelnya kayak Redmi 4A kemarin. Tombol power di bawah, di atasnya ada tombol power di bawah ya bener. Terus tombol volume di atas. Ada infrared ini kayaknya buat jadi remote gitu. Terus ada jack audio 3,5 mm. Ini lubang charger USB port. Terus ini kalau nggak salah speaker, dan ini ada microphone. Nah udah nyala, lumayan cepet. MIUI 8. Oke, bahasa Indonesia aja ya. Curiga sih kalau yang langsung nyalain itu biasanya ROM-nya bukan ROM resmi ya. Biasanya pakai ROM abal-abal biasanya. Oke, kita set seperti biasa. Kalau Ogi kemana? Ke India. Kalau pengen tahu kenapa di set ke India, tonton aja video sebelum ini ya, yang Redmi Note 4 atau Redmi Note 4X. Kenapa ngeset lokasinya ke India padahal ini di Indonesia?
5 inch layarnya, jadi sama kayak Redmi 4A kemarin ya, 5 inci. Bedanya sama Redmi 4A ini ada ini nih. Nah ini nih, ada sensor sidik jari. Pilih keyboard, oke. Lewati aja dulu. Tambahkan sidik jari Anda, jadi kamu bisa langsung taruh, biasanya telunjuk ya kalau di sini ya, telunjuk. Lewati aja dulu. Setuju, oke, selesai. Ini yang versi Prime ya, yang 332. Jadi si Redmi 4X ini juga ada yang versi 216, lebih murah harganya, tapi tanggung sih, mending yang RAM-nya 3GB. Bodinya ini metal sih, tapi yang ini nggak tahu nih atasnya, kayaknya ini plastik deh. Biasanya sih pakai plastik itu buat supaya sinyalnya lebih kuat ya keterimanya ya, karena kalau metal semua biasanya agak mendem. Jadi biasanya yang pakai body kayak gini, ini tipuan biasanya, yang di sini dan di sininya tuh plastik. Ini juga kayaknya plastik. Ini metal sih, ini kayaknya plastik. Oke, kita tunggu dulu, ini masih dalam proses booting. Tunggu sampai menyala. Oke, udah nyala ya. Nih. Wih, ini warna black, terus pakai wallpaper ini tuh mewah banget ini, serius. Kaca 2,5D yang melengkung, enak banget, di sentuh-sentuhnya tuh enak banget. Terus ukurannya juga pas, 5 inci, mantep. Oke, seperti biasa kita cek dulu ROM-nya. 8210 MIUI Global 8.2 8210. Kayaknya sih ini ya, kayaknya resmi, cuma nggak tahu, ntar harus dicek lagi di websitenya apa emang ini versi yang terbarunya. Tapi kalau lihat dari digitnya ini 8210, ini udah 4 digit, ini biasanya resmi. Tapi nggak tahu, lihat ntar ya. Oh ya, internalnya sisanya 24GB dari 32GB total. Octa-core 1,4 GHz ya. Wah, ini enak banget. Warna hitamnya juga keren banget, ini elegan. Oke, mungkin segitu dulu. Insya Allah kalau ini di review ya, mulai dari sini kayaknya lagi bakalan review handphone yang di unboxing. Kalau kemarin unboxing jual, makanya maaf banget. Kayaknya yang unboxing kemarin itu nggak bakalan ada reviewnya ya, karena barangnya udah pada keluar. Terima kasih yang sudah nonton video ini. Like jika suka video ini, dan subscribe juga, karena insya Allah ntar bakalan banyak lagi video dari Ogi ya. Sekali lagi terima kasih dan see you.